Magiga y'omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kubwatoka engwana yaye ase weekend yarete ko bayigweta igoro y'ekiburaburu ekigenderete ko bachikorokana ase omubaga bwe county ya Kisii na Nyamira anene ase ensemo ya Keroka bono nigo abamenyi anene kurase omukyo yo Keroka banyare ko bagweso kena kubwatoka ebirengere byabo ase boyigo banyare ko bakobori obutenere bwe county ya Kisii ise oburayibwa Paul Simbarati anyare ko bagagosika anene abaraibe county Nyamira nabuigo obokorerwe county Nyamira ise yo mugavana Amos Nyaribo nabuigo omwe bwe godi erigoma uyo korokwanera Nyampega gisesa bagokwana kurwa ase omucyo yokeroka nigo batebire anene omubaga uyo gosoro beboru rwanyara ko barokoreta obwamereri oborobotambe nabuigo bono boganeti anene ekegambero kenyare ko bagikoyagana enganeyo Tuntu agamba egantu abakansera emyaka 10 mtu anyakara gosentu bwate matatizo na abaminto bamuina igama tustwaroche mu chumba itakuramo uyu gisesa tigabasiko mugako itonya libo nero kuambe nsemeye tigabatora masikani chuma twarara abarai bakorama abarai banyamira sana ntogo chikoganigentekyo ekiagera nabo omwana gisesa nabo omwana nabe kiarabe nintu twamachora atogambereri go magwodi egento tware gosiko ko batebya abantu ba Kisii County batwa masikani no burayi buri bwa Nyamira antorasi kugamberwa musacho ndakuru muino aje gutugambera agaiga tigabato eribaga omwe MCA gisesa kore gasi yae eria erito eribuna intu abantu beri go matwa mochorei